Patturu turu Boroituli elaka ar Brahmasuri hoite bibhinno jagattun je manuchun eccho, ecche olode tumi sot dhormo sunibatte ba punyo guribatte eccho. Ecche tarik 6 tarik, 2 mas, 2026 Ingreji. 2569 bojor Buddho bojor soler. Sot dhormo sunona olode hub durlob. Sot dhormo sunine suni, sot dhormo bujine, bicches utpotti ona, jukti, are hoi ojukti. Siyan sotto mitte jachai bachai guri pare para, gyan thana, are hoi di dihetuk ba trihetuk manob. Ohetuk manob jara oba, tara sot dhormo hi jinis, osot dhormo hi jinis, manob kare hoi, ei grihi manob kare hoi, grihi dhormo, grihi kortobbo hi kare hoi, te hissu udi no pai. Ar probijje ole, lubdai muho somajottun probijje ole, probijje ode hi hobore, guru thagure hi hon, se ortho no buji, ortho bujileyo te siyen bicches no gore, baja baja guri probijje oba. Ei se babotte munissuor jadot tele jadot omongol, somajot tele somajot omongol, desot tele desot omongol, ihokale omongol, porokale omongol, jonme jonme, kolpe kolpantore bipodtan bari eje, bipodtan komi no eje. Te senotte olode tumi punyo goro sangadik ama je ariye Bonobhanter mote ar boiyot jedokke lega age, 1600 bojor, 1600 bojoror age Dingnodi to Chin Burma border, India border, Champanagar, sittun je Bijoygiri raja dagi ecchon, tolai habi habi, te kolsa tolendi gurinei, te Burmat bosobas gocchon. Ei sekke je elak, sot dhormo no mano raja dagi, te orohot bhikkhure ninde gocchon, banna duon, orohot bhikkhu jaga tara bol purbo gurinei tara dokhol gocchon. Ei yen Bonobhante jeda thagote hoi di jeye. Te sikke sei jagani je hoite Changmaune ecche, 1500 bojorottun bej ei Kormopol Buddhotte tara bajjo oyon. Te bajjo oinei sittun dhuri dhormo areyon, tara sudu juddoan bujon, Burmadu juddo golle, Mokkunottu porajoy oinei, ei Tekna Cox's Bazar oinei par ola. Par oinei on, giyen sora elo. Indi ekkan elode Sak nodi, sorot ekkan Rajbari nam agede, se oboladi Sak nodi, ar songodi ekkan elode Pong nodi. Ei jot bag oinei on, songkipto bhabe indi jiyone jon na Tungtungi hola, indi Changma hola. Te ubot aro Mogo gachra oye, ei Sak nodi indi jigun jiyon, sigun Changma, Bangalo gachra oye hodani. Se karone, se hoite dhormoan arinei, Changma je hono manuj dhormo sara tara no than, je hono dhormo tara ekkan paleda, tare hoide manob. Hono ekkan dhormo no manon, tahole sigun hoide posu, ema. Jemon Hinduye Sonaton dhormo, Musolmane tara Allah biccheji, Kristane tara Ishwar biccheji, ortat Hinduye tara Mahabrahma biccheji. Tahole Changmagun tara ekkan nirdisto hono dhormo nei. Tara Hindu dhormoano dole dale no pala, paleyo. Musolman dhormoyo no pala, ar Kristan dhormoyo tara pale no paron. Buddho dhormo udik no pan. Ebabe gurinei ariye jadot, dhormo ariye jadot, dej ariye jadot, raja ariye jadot, gyani pondit ariye jadot, te hub brainy manuj ejon, kintu ajol gora norom, raja nei, dhormo guru nei, joto purohar ei podgat, dolo doda iyen tumi pod goro. RCC Ingreji bhasha ama hoda luo dinedi, doro moro nei iyen pakka goro, bibittiya goro pottan. Tahole bari jebo ole otolo oboladi iyen pakka no. Aga jemba doro odo sar, gora sokto no ole, siyen hintu hamot no lage. Hiju hamot lage, hiju hamot no lage. Iye Changma somajot nari purush joto gyani etto, logik sikke loi, punyo loi etto, hintu tara gora norom. orthat raja nei, dhormo gurur obab, ar tomattun sotto mitya jachai guri pare para, se gyanan tomattun nei, hitte nei? Ecche 16-17 bojor, 100 bojor age hoite, e pore hoite, ecche Changma somajot jara agon, no pei dhormo sikkiya, ma babattun dhormo oine, no pei ecche je rejjo somaj rokka gorede sikkiya, no pei ma babor sikkiya, ei ma bap palana, buro buri palana, hono kale jora bondhon ole mile hibabe porab pere ador jotton goribe, ar morottun hibabe porma pore ador jotton goribo, lobiyot goribo, hibabe swami stri ei jora bondhonor pore je puoji oba, se puojire kibabe durlob manob sikkha deya jai, kibabe lega pora jai, te kibabe tarare ei nidukkubo je brain age, gyan age, se gyanan achai helang helang kibabe gora jai, ei sikkar obab. Ei sikkar obabe jar phole je je modakkar oi lobai phule ye, Koilen Mitro Bonobhante, jeda thagure desona gore, nujon dibar na bhorsa oi. Je je moda oi oi. Nujon dibar nili, bojoman onoson dibar nilo. Ekko pani porelo, iyo deba, pani ende motte hullere diya dodol, sero hitte unot. Oi, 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 oi. Noi, noi, deba, mot huliye de. Uttor mukto odol dumne di pani he. Oi, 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 oi. E oi loge gurei. E bangre de tobe de ki udu. Ekko pani pore, hidine odol hidine de. Haba bede ki? Ole oi loge guri, tumi oi loge guri, jubon jubon ole oi loge. Ete ole oi loge, oi loge. Ote ole oi loge, oi loge. Ei daglo tujjo tumi. Senotte ei Musolmano jotoi tara elakat siyong, iye, mosjid gono, hotoi tara lab. Hitte lab tara? Tara pujurune beton pai. Mok palebar, ek. Ditiyo olode sorkarottun boraddo pai. Dui, sorkare joto boraddo di paribo, tiyo joto hamot lagei paribo, soto sorkar desor lab. Ei jeinne olode mosjid jotogon obo, tara lab desor. Ei Buddho jador moddhe joto hiyongon obo, sotoi gondogol. Karon aga no buje, gora no buje. Holatturore hoide bogoli, bogolire hoide pagana hola. Sanye municcho puro bujje oinei o. Puro bujje ode tare bhante bo tare hi oye, seni tai monot nei. Tar sudu nile morotto sekke makken sana, rong tamaja loi na jana, tenga pudi be heri pe, ulo hodok tenga bele haini nuni bala loi prem guri ei somosto sinta guri. Ei sei sinta guri biya, tahole ei so tai guri ekbar, ei tai duibar, karon tomattun dhormo gyan nei. Dhormo gyan judi thedo, boi pori di, jemon bo bo unottun, tarattun dhormo gyan nei, age dhormo gyan, tara somajot mukto puruj non. Hintu ei bo bo tanye bak bak non. Ete o bhante bak, ete e bhante bak non. Hitte noi. Tara bhante suchilo to tara duchilo, tara somalochona no gore. Jiyo mone noi tai sibe du no jane. Tara hitte ei badi sodanor ladi iyot agonde no degocche. Bacche hoide. Te ei tara olode baba hitte noi. Karon tara boi pore. Boi pori no baba nei, hubo thik age, bhante hubo thik nei. Hitte tara bak bak noi. Ye tumi do jehetu ekkena gom hole pare toma ghorot dagine dagi ek ikko sutro duni oi, ibe gom, bhante bo ibe thik age. Ar ekjon ai jodi dili, ibe thik age. Toi lok hoi thik. Eh? Ei senotte olode tumi jagrot goccho. Ama Buddho dhormo, sei Ariyo dhormo. Hudu gelo Buddho dhormo age? Jemon ei madit koti koti tenga sompod age madit. Hintu se madiyan tumi lari no jano. Ei madiyanor moddhe agede eriye. Iyot judi 30 bojoror age ba 50 bojoror age judi ikko tedoi gaj lageda, bortomane 1 lokko tenga dilung bojore tedoi gaj. Toile tina hali age. Lari no jana na. Iye thik. Ei Buddho dhormo onusare adi jeye. Bagan no gojje, hali jaga gojje. Ei siyan Bonobhante khub punyo loi. Loba docche nire dikti. Kormopol obicchedi. Nana debo debi dingi pagol pujiya. Munisoro dadotte jormo loi. Jonmo loinei loi, jonme jonme gocche punyo loi, ei bhobo songsaran buro dujo dokke roj nei, buro dujo dokke sar nei, buro duj jotoi lage totoi sum sum oi, hutti jonmo hebar. Te thik sanye deinei, nei sekke dokko guru, sage je sitto gyan oye. Nam rup hare hoi, ponchoskondo hare hoi, trilokkon gyan hare hoi, sari arjo sotto hare hoi, sotur arjo sotto hare hoi, ponchoskondo hare hoi, arjo ostangik margo hare hoi, 12gan poran bolar utpottir karon hare hoi, mile morot boti puror osuji hare hoi, satir puror boti bokkiyo punyo chitto hare hoi, beli puror dhatu hare hoi. Hissu di no piye guru idu te probijje olo. Probijje oyede, boiyot bile pocche, ejo mukto oi jei paribo Gautam Buddho sasonot. Mukto oi jei no patte bile te probijje no olo, boiyot no pedo. Hintu guru thakur oide seleni. Ei, te Bonobhante probijje oinei, ei, Arya dhormo ei jaganot jemon, ikke jodi jolpai gaj lagai, 2 bojore phol dibo. Tejo gaj lagele 7 bojore phol dibo, ekkan upoma. Hola lagele 1 bojore phol dibo, ekkan upoma. Thik sanye onne Bhante chesta gotte gotte Buddho dhormo, te buji pari ne pari, ei jono somajot Buddho dhormo, ei sari arjo sotto jedokkani hoda hoi dilo, sotto dhormogan porichoy gori di tumi saijo. Iyot tedo gaj lagele jemon tedo hei pebo, suguri lagele suguri hei pebo. Thik tumi ei je Buddho dhormoano tumi jodi jani suni buji Ponchosil jodi palo, danor ortho bujine jodi dan do, silor ortho bujine jodi sil lo ba sil palo, bhabonar ortho bujine jodi bhabona goro, tahole tomar margo phol dhoribo. Ontorot margo phol dhoribo. Se margo phollo keji maba bejano jebo, thige guri bejano jebo. Ar hi di? Hono bari hallo hot gurinei bejano jebo se phollo. Ja mon chitto dhore, te sibe santi hebo. Ei bhante olode Arya dhormo te ei diye, ei diye sintine lari jana no jar. Te Bonobhante sobdo ortho, tumi sei onyanyo hodagan. Bonobhante sobdo ortho ikkine jigune bebohar gotto, sudu tenga pebatte. Onyanyo hodagan hoi jotto. Sudu tenga pebatte Bonobhante sobdo bebohar gotto. Bonobhante sobdo sinno nei. Ei Ruo Siddhi Bhante sei pokkore hoda hoine tare olode ei hoda goron. Ei pira hoda ni tin hodonne, rek nek lage done thakko. Hodar hoda. Tara pire heba, mui Buddho sikkani tomare no di uri no din do, mui din do. Eh? Te, suor boi alu uju hayo. Suor boi alu uju no hoite mui tengra pire. Suor ye dutto moi no mui doho noi. A huju muni rego suor boi mui tengra pire. Suor boi pet pora hebone no hebon je no mui ho noi. Ye tara dukke onge no mui je no noi. Mui hubo tomare Buddho sikke din noi. Suor ole dukke ba. Kaki sonnasi ole sukke ba. Soi sukke ba, sonnasi ole. Tahole amar Buddho bhikkhu sikke hi age? Bonobhante sikke tumi nije jano. Ei sikke no paribo ar Buddho dhormo. Toma somajottu upojukto sikke peinei pei. Nua gurinei sotto mitte jachai bachai guri. Kompokke ada jug, 6 bojor. Sinte gurinei guri. Mui Buddho sonnasi om boi, ontorot Buddho dhormo rokka guri parong kina chesta gurim mui. Sanye gurinei dule dule judi Buddho dhormo judi, 200, 250 judi toma dokken manuj judi no ejon, Buddho dhormo ses. Te ei udum dum tenga puri pebatte, bebsa banijjo je dhormo bebohar guri je puro bijjo odon, tara no obo ar. Te senotte ei je Bonobhante niti, dare dare thana, bone bone thana, town-e bondore no jana, giri gorot gele para dibi, giri gorot retto no thana, guri te borta rondo. One no? Asa gori ki mui to bile 10 bajei jo building-anot 3 mas somaj thai oi jebo. Aro tando. Tahole Bonobhante obosta obo te ekka hi holung Bonobhante. Ei senotte olode tarare bale guri tumi tara dire di seyo. Onek kosto guri seyo. Oye oye bipori. Te senotte tenga poije. Sompotti hamadon manuccho. Tenga poije hamadon. Mok kole jadda mok guri agon. Khomotat diye khomotat jadon. Tara duk padon, tara duk padon, tara hosto padon, tara biyodot pocchon. Siyen dine to bhante oye diye. Te toma soronani amar gorana dorkar. Tumi tenga poije hamade hamade sangsara lugili. Ecche firi firi ama, toma ama pujo guri tong to gela. Keu bale no ola. Tahole seni dine puro bujje oye, ta amar seni le ludu ludu guri thana. Je tengabo peye pujira diye dedon, je gom ham guri na. Nijo hamot no laile, por 10 jono hamot lage para ami ham guri. Hiyong tuli na. Bhikkhu theba hiyong tuli, Buddho theba hiyong tuli, bhikkhu theba hiyong tuli. Aro ottosil loyi, toma dokke dokke osohai mile morot. Ottosil paleyi, hoyekdin sromon oyi, ghor tuli di, te osubide. Ar se tenga unite gorot jana. Se tenga unite hobor pela na. Ei, senotte olode dukker bisoy. Te se karone ikkini ajol hoda hole baje hokko, te mui tomare hoi duo. Amar probijje ode hi hoye Buddho, ta sikke, jara probijje dedon tarayo, o bane non hobattun noi. Tenga puji sinte guri, hiyongan hene tulibe sinte guri, ar dayok dayika hengeri ekota guribe sinte guri, hengeri tenga puji dayok sinte guri, dayokkun hengeri hobokto banebe sinte guri, gari hengeri hinibe sen sinte guri, mobile hene hinibe sen sinte guri, hajar hajar mile phone number hengeri songro guribe sen sinte guri, elaka elaka mobile number songro guribe iyen sinte guri, pholonatto mobile-ot niya magibe iyen sinte guri. Dede bidede bere, bereccho, dede bidede bere ne bere. Dejot je sringkhola degoccho bidesot, sini monot no rage. Bidesot jeinei je sringkhola degoccho, sini monot rage. Sini acharon guri, iyen guru thaure sikke noi. Guru thaure sikke dekke kesa, loma, naka, danta, tasu, tasu, danta, noka, loma, kesa, kesa, loma, naka, danta, tasu. Ujonne lamonne 15 bola hitte hobo. Tar ortho bujo, probijje obo. Ei se sobdobo jodi buji de, hono bhikkhuye thakur no obo. Bhikkhu bade te lagbo. Ikke onno de sromon, hoyek din onno de pajimo. Onno de bhante, hoyek din onno de tenga puribo tangbo. Onno de bhante, tenga puribo tangde, tenga puribo tani noile noroli tangde. Tangde. Olo nije dikke na. Tara bile aro motto motto dhormo guru. Aro holande, Bonobhante nam ginile tenga paide, hitte Bonobhante nam holande, ajol hoda hoda bole se. Te kesa ortho, sul. Mile Brahmacharya palana ekdom moron pore olode morot dol dega. Morot dol lele mile Brahmacharya pali no paribo. Morot jati, purush jati Brahmacharya palana ekdom moron pore mile dol lele. Mileun ektoman dol dakka. Mada sulon pelele mile sulo ba sok boj bak dol lan dai. Onne hoda ta. Tara mo hulo hoda hulo ne. To bai dol no dege mile. E sulon dine. Kesa ortho sul. Sulon dine. Sulon hono hamot no lage. Tor aojo mukku. Noniye mukku, toniye padol padol, nakkuyo sucche. Bah, hi dol mukku. Sokku no hori hori. Sei mukku suluan. Di tin din no hurile ta mada bo hure nakkuni no pare bai dile. Esen ginana. Aojo mukku suluan. Bibhinno karone pattora no de sinine sulon poi. Bhat hole hei no pare. Mukkore sokki jabo. Hi sul, sul hei jai. Se dol nei sulon ginana. Siyen jekke ginebe, milebo sirebo puroti tor trishna utpotti no. Te ekkan hi? Loma otta thiye hai, thiye jodokkani her age, sini yo ekku. Dui, loma. Noka otta no. Ei nokku di din din jotton no golle. Aha gotte huno hadattun bai dole. Aha gotte huno hadattun bai dole nokku. Gere, lamba lamba. Ei nokkun dine. Hono hamot no lagon nokku. Dui. Danta. Daat otto. Nijo dattun nije ekdin didin no dole hoda hoda hei no pare. Ja daat ora huji jabo te hobor pai hi dukku. Ei dattun dine. Hiye jekke iyeni puroti bebohar ikke nei ar. Te milebo dol leger iri aje. Bekkan ta. Morotto iri aje, bekkan ta. Osusi. Toile mono suroti utponno oi jai. Thasu. Thasu ortho samra. Joto prokar upodrob age samanot agede amar pora udi. Manje piji jar, jar gore, umucche gore, hajor oi. Te hi? Nana kido potongo hamre jar. Siyan, gao. Puli. Ekkan din upodrob noi, hiyer upodrob, samanor upodrob. Aro ekdin didin no dole hiye ga. Emon dol nei baje nije bini jani pare. Mui do hana rottan dekke pagi boi ngiri bere bere dekke kami. Anjiri bogolan di nakko ni jong. Gora ejo de nakko. Denu asa biye mui. Eto bichiri hiye ga. E hiye gan saman ora siyan babana kara oje babana. Hiye gan dol. Mitti. Heyegan tumbar, mitti. Heyegan surodin debo, mitti. Heyegane suk, saman suk, mitti. Ab sotto to saman hotte no dilung na tomare. Aro se bade saman. Tai iyot dikke bodro lok bocche. Iyot do bocchon bodri lok. Begot dol lok kati ejo de. E habor urani to huli so. Bek na yo, je duo ba. Honna huli paribo se, ha ba usai duo. Karon dol ide to saman. Ei seni bari utte oyede muda guri. Tenga uje hama jate no, no, no hodo. Pore turu turu salam gore te sibile prem goro, no, no hodo. Guru thao guru. Ine ijana ikke bottomane jon guru. Probijja dona thai oto no. Mui lajang. Guru ba sero pajo dojo baro theba. Bibhinno elakattun elak guri. Sijjo mondoli guri dol 30 40 jon. Te hobor pele jaibo. Ta sijjo onore te salam gore. Lojja nei noi den. Onne noi sainne hoda. Lojja nei no. Ei sainne ghotona gode iyeni hono Buddho sikke nei. Ei senotte olode tumi grihi, emon tumi doja mara toijo, tomar ikkine Bonobhante hi hoi jeye? Boi legi di diye Bonobhante lokkho lokkho koti koti tenga. Nimit gorinei tumi boi porinei pori. Binoy niti janana uchit, bujona uchit. Binoy niti janede. Songhoboddho oine hoite paribo ette noi. Mua puri ninde goribo ette noi. Siloban pobitro jono kolyanot jibe hamot lage, sibere songho para goribo ette noi, more songho para gori. Te elaka dokhol goribo ette noi, binoy niti porede nijore longe pai. Onne hoda ja. Jemon tumi BA pass goribar so, MA pass goribar so, doctor sigi oitte so, engineer oitte so, mastor oitte so, manjore thoi oitte noi. Nijeyo baji oitte, dejor buar oitte do sigotte. Onne hoda ja. Thik binoy niti sige da hujje hare gal baji oitte. Ekku hujje ite baja, ottobot baje hujje, asol hoda holo ottobot. Otto jiyot, herengal jiyot. Herengal jiyot, tumuni jiyot. Ei ottobot baje de. Te Buddho do, te Bonobhante do, Buddhore do ami lak no pei. Buddhore lak pele ami tijjok prani, adani he hugelo, ba sere hugelo, he, he, hunedi do gocche. Sere huge hunedi do goronne. Mui no do goron sere huge. Hor ba sere huge hunedi do goronne. Eh? Hobor no pang? Sona baji sujo dokken do tuttu. Tumi sere huge gori je hunadi. Nyan, nyan, gore de tuttu olon. Sere muk randa jara bel jara hunedi do goronne. E to ile hunedi do gorana nai, otte Buddho sonna dinam no gore, te no dinam ani. E sere muk do gore ora oye kini. Tale tumi hobor no po, jothechcho poriman agode gaj baj habi he, sere muk dhorine jeyo na, hunedi je do goronne sere. Sere muk hono modi no do goro. Ei kine olode sere muk do gore ora oye kine ta. Ar modi sotto bo no oye de to. Te sere muge hi ha? Bel muge hi ha? Randale hi ha? Hoi pare no na, eh? Hoi paro? Agori benne sona baji, injection o sujo dokke. Mojja hana tara tuttu. Anjuri gajot tuli dine di, roj pani hanne gajot. Uni tuttu yo bole don gajot, roj pani hunone hai, hai, gore se hunone. Sere u. Kana te sere u tu hune je ka ko mui pani ar de. Sere u hanne gajot roj. Bel huge hanne gajor oi. Randali hanne gajor oi. Mui eni giriyale gobesona lotto. Se doi mui, oi bahir ro, hi loi bak ka. Amone eto si dolle mere bai telo hurbo ine ro boi bano. Tar boi bai, em ba se ro. Ham, ne di ro ro. E te ma ke olode, mui eni olode, ije gottu. E ke olode, sere muge hune di dogora oi. Emon obosta oye. Te se karone Te kesa loma naga danda tatu. Ujonye ekbar, lamonye ekbar, lamonye ekbar, ujonye ekbar, ujonye lamonye ekbar. Pach bar hitte hoba de. Tin bare, tin bare 15 golla. Iyan hotte tui tisu, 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 pach bar hole. Tisu, tisu, no mujungedi iyan do pach bar dekko. Aro ini tisu, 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 pena. Kaka bodu agon aro. Te aro olo, jedi elo monot somye to. Kesa loma naga danta, mujungedi iyan somye. Aro lamonye ujonye. Aro hiri di sana. Hono tiri bai ni ar sana. Ei side sana olode onulom protilom, ei je gorana bhabona. Seibabe jibe nahi monojog di probojje obo. Lokki gori sen jodi te achoron gore. Hono kale kamona Buddho dhormo loi sontusti, osontusti odo noi. Guru Thaguror upodes honodin te sen osontusti odo noi. Te osontusti obo hi? Kesa loma naga sinte gori no palle, ba je hono kormo sthan bhabona, sotto anore bhabona jodi te babi no pare, bibhinno jodi golpo di dinei, golpo marinei, hoda hoinei, bibhinno karone, osuk bisukor karone jodi te bhabona sotto an babi no pare, tahole te sen mone gore je binta di mot hani yan. Ei iyen jodi mui gori pang, ar dinaniyan olode sartok. Ei se otte gurinei olode Buddho dhormo. Ei sini achoron guri ekkene jemon bhabona kendro umulliye, ei ekkan karon hoda hode hode ogulottun phone gocchon Bharotottun, momon bile ekkena seda. Ei nedede momon degangor. Degade degade te ecche bal bojor no dangotte Bharotot. Degade degade hudot gurinei ek bhikkhu sibe senge line-edi thai, ei line-edi thai sombhoboto. Abu tuwe. Ene ekkan selung hi lekki. Legine delungi se bhikkhubo ekkore Brahmadatta photo dekko na to. Oi bhikkhu Brahmadatta photo. So lekkede lamba guri lekki. Bonobhante sijjon mondoli, ecche Dhutango nam dedon, Bidorshon Bhabona Kendro nam dedon. Asol Dhutango, Bidorshon Bhabona Kendro, atta tomon, chitto tomon, indriyo tomon. Icche olode Bonobhante sijjo mondoli hola don, dabi gotton, Dhutango pala don, ekmatro tiyabo hobaicche. Dai tumare mon gule didai tiya bole bai. Hub dole lekke hodagan. Baluk dole lekke. Te lekke na mane lekke olo hoda to noi, hintu ta hoda bai. Bujile to hodagan. Baluk dole lekke. Bekkan no horon kore. Sojjo to bojjon bekkan hub dole lekke hodagan. Kaje manjore aiyene protarona gorana aro subo noi. Siddur dojjon na bujjon ta no horon. Senotte ami tara bidire hingiri somme. Matro otto porikkar loi ami somme di. Te tara bidire jene lage aro tin porikkar jogo oye, 11 porikkar oye ami. Dat doliye pen ekkan thai, adamola utte bora gulo thai. Tole 12 prokar olode o. Somoi somoi hi de, somoi somoi mide thai. Asini lage de, 14 porikkar oye hoi ami. Amar hono hissu nei. Hoda bata bek juro guri dana. Ei tare objection na ase. Ei jemon Buddho sastro heyo Buddho somoy moddhe jegu atta domon, chitto domon, indriyo domon, nijor mukti, poror mukti, sokol pranir proti hito suk mongol, ha tara omongolan tara no san. Se mukto purushe lekkon bilinei boiyot agede. Otur bhobissote beilo, bondhugo, jadi madir trishna hoi goro, sudur budur lalabaji, mui do thede thede na Bangla hoda lega age, mui ei hoda hoi dong. Sudur budur lalabaji thedele thedele obohela oine jinghaniyan no ade. Otur bhobissote emon sonnasi eba. Abdu purusore hobakke parapuri, mukto purusore hobakke parapuri. Dussilune hobakke mohapuri, mohapuri. Silobanore hobakke dussil. Tarare mari bette, mari fele bette ayojon goribe ar. Tarare judi manje manon, manjore tenga dinei di, manuccho meeting gori gori sibere mari felebar chesta goribe. Tare songho bara goribe. Sanye sonnasi ekkale eba. Bondhugon, se din noi te tumi jadi trishna hoi goro. Ar ekkan hi hoda hoi duo? Sei dore laje jun ajjo oyon, Buddho dhormo bujjon, ba bujibatte chesta gotton, tara jonobohul elakattun tara debak, dore no debak tara. Nijor mukti, poror mukti te tara debak, jon sonnyo tara no berebak. Karon tare mari felebakkoi, sonnasi tumang guribe, birat manje pabo jabo, bibranti sristi oi. Siyanore tal samal bicche tara dara bujhe sene, torko bitorko guri bicche noi. Ei je din noi, ei je mui bekkani hobor nei, 6 Ingreji mui. Mor doa, Bormo Sujjo, ranga hole tele yo, mor hono priyojon nei, baji thana priyojon nei, ranga hole noi, baji thana priyojon nei, morana yo mor hono dorkar nei. Ei 6 Ingreji, sake un puro bidya no. Ei tara sijjo mondolire dagine dagi. 3 Ingreji dekke mo sijjo une bono berottun hailo. Ei, hillo hoi dong siyan. Ekko Sri Mitro, ekko Subiyo. Matric pass bor holottun ekko Manikya thana Uttor Sarbotulittun ekko. Sidigon more Bhante sromon, oiya tele, bhikkhu oiya tele dibada, te mui dibada. Porikke nirikke oile hub dokko. Te benya tara idu sromon, sromonottun tara hao pele don, bele sromon guri don, tara sijjo onan. Sittun donne don hodoni gotton tara. Mo loge bile no jini otte, mui bota boti joi, bhante oiyo. Na elaka dogol guri te bhante oiyo, mui noi do. Mui mo obidya trishnare dogol guri te mui bhante oiyo na. Judi paron guri, no parile sittun otte. Harore dogol no guri. Ei se hoite tara se genjamani tara gottak. Hono hale no parile sadin de sitte ekkore Kali pujo pada oi ora abudo. Kali pujo pada oi ora, idu pada noi, nole habile. Tui ene ene. Idu no he dangor pinni. Mo dibe sijjo, hide hiyon ne seibo. Ekko bot salai de Joyonto Lal de. Ekko muro una suratto. Bhante ami jebonge hodo. Mo te bono biharot dakku, somada dibatte. Ganga mo. Na amiyo jebonge. Bala gra diyo. No ta Kali pujo pada ene de alga sing lage dile kun. 46 jone iyo dibatte, iyo Surojon Mohattong, iyo Bisu Dano. O Debo Dhammo, Joy Dhammo de 46 jon. Se bonwane te dire ikko sigon room no age, na se room moddhe poriyon no. Nigili jebane. Sombhoboto room dakku je huniyo sigili je, sanye kono ori no. Sanye ori boccho. Sanye bane. Te ikko sogotar majje, honna Surojon bani sogotar majje ani guri. Te ek daga hoile ani gotton, mone hoi tinno do bebosta guri. Te ek daga bare gun singge age. Ingreji bhasha singge, English do. Idu asi de hole sijjo de bare agon. O hola, gotton te hoile un juro bolle. Basta gotton. Te mo sijjon dam dum sora, diye soru bai. O bhante, bhante dai amare mare fela do. Te Surojonore baiddo no loibo, dori belo. O biya kolli. Somada joite ta kona somada mara mari te gore. Nore mukha no loibo, te nole bondo gore. Te baiddo bondo gore, te nili. Ijek gori soibo. Kenya danok pelong ami, kormo phol. Te jo more Surojon bhante loi bisu danok no gojjon, bebohar bhabe. Noi. Jemon maikko dogore, maikko dogori hono sedam nei. Mui hongor te dogori batte. Ye mo kormo elo de. Bujile do hodagan. Hoyek hajar jonmo agedi mui sanye kormo gocchong, hintu mare bile no parong. Ei je kormo bole baddho mare tarare bade de, bade de. Siyen ekka goro. Hintu tara mo kormo tara hari loyon. Yo gale sanye doja no pele tara moron no pele norok norok debo. Iyen kormo totto hoda, iyen duo duo hoda no. Ei sanye bolte to age. Tobu mottun rag no ude. Bejar no bang de. Sedinne judi bono biyar ei time gocchon to bono biyar guri guri dile. Sorottun ekko sojjo gari do, adi do, fele fele tara sinone. Ram matte diben diban dai diye. Degi na latu. Market tun ekjon bode gari ye. Hara huri tun ekjon. Prai bono biyaran tinjon 14-15 hajar manuj elo. Bandere hi goron, nei goron. Mui mana ojon no dei, je dei. Tinjon judi amare pela don, notun tinjon hintu guri guri dile kumbo no dile. Toi ko habala hali. Siyon morotto bili na, aji gotte oi diya. Retto roiyon benne ore, moda thagur ore diye no piyo dai, gurr guri thagolan mada guri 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 diye de. Tada thagola hai ora habi guri. Eke no piyo dai, ro hoi ikke. Se manuj ejo de age. Mote sini ditte hoi ikke. Bande lo, rago tu mongol. Yogal phogal ekka sinde gocche, sin hoi aye de, thagolan duona tate niyom noi lo. Hoito habana dobatte oi sigun, aha, tui hono raja noi tui. Tui Chakraborti raja ode, Ashok raja ode, bebosta gotte, hono raja noi tui. Ah, tui guribi amar tui, no guribi na. E tare aro upodes de. Sen uccha ode na niyom noi. Ei je karone olode ikkine tumi gobir bhabe tomattun dhormo andana poribo. Bhante age tale borbat jebe. Hoda gorot songho bara. Hoda gorot songho bara. Songho ortho bujjo. Dayokkunore hotat guri hobatte songho bara obo, singiri no obo. Bharotot do hoda, idu do hoda. Bharotot je bondo gocchon. Dayok songho bara songho bedor. Dayok songho bed no. Hobor podo? Na hobor no po? Dayokore je ranga guri je aga gorana bujje, dan sodo sodo dada guri je dayokore songho bed guribe mui. Dayok songho bed no. Sromonoro songho bed no. Songho bed oi je bhikkhu. Bhikkhu hengeri songho bed oi. Iyot ikko esthabir age, je uno ikko esthabir. Tara do bhikkhu 10 jon ba 20 jon agon. Buddho dhormon ogun, Guru Thaguror ogun, Guru Thaguror dustomi, Guru Thaguror pabi, Guru Thagur bucchi, bondona guri dinei di sottun 8 jon bhikkhu sini anani. Songhottun songho sini anani, sen hide songho bed. Te je guribo, ta loge ar tinjon sini ani pai diye je songho bed obo. Te aro tinjon ani. Oi songho bed, sejjon sini gile ekjon, tare hoide songho bed. Bhikkhuye bhikkhuye hoide songho bed. Bujile do hodagan. Ekhon hoide songho bed kormo, moha kormo sidu, guru kormo. Iyot sari no paro. Ei je mui mana gocchong, bhikkhure mana gocchong, tumi jodi songho bed goccho no hoyo. Sen bhikkhu aga gora, dayok songho bed no oi. Bhikkhu ei orthe songho bed oide. Ei senotte olode ei somosto kondo huloni. Iyen hitte sunir ami? Ami ye bor makke? Na tumi bor makke? Tumi bor no mano. Kormo phol. Ada jonmo age ami kormo gocche, ama kulaniyo harap elo. Lej gocche huro lej jemon benga, dinno tani pele uju no oi. Iriyo dibe aro obe obe hoda ja. Jotokkon tani pele totokkon uju huro lej. Pele iriyo dibe dola moda. Huro lejottun ama kulani benga. Tar porman. Boiyot lega nei ama kulani benga elo. Aro lega age. Mo kulani jemon benga elo, huro lejottun mo kulani benga elo. Tar karon, ekko Buddho utpotti ole ek dhormo desona lokkho lokkho noro nari mukto on. Oi ne no hoda? Ta sadon kalot koyek koti, koyek sot koti debo debi mukto on, manob manob. Ami hudu mojje ami gom ole, toile ama kulani harap no elo, ade Buddho amol hocche. Elo harap de. Ei je akkol harabe ami elo lage. Ei somoy te kine mui duri hongotte, hub bhagyor bole durlob manob jiban pherot pana, aro oti durlob probijja pana, aro punyo age. Ei punyo anore ekka borbad no guri, otite ja oi jiyegoi, bortomane ekka sotorkota thago. Oi je rengal bana tani bana, bana bana. Ebong hetar marat hoi do, udu udu hoi do mui. Ene ekka gonte nite. Ei je jara Susi, Arjo Purush, Siloban, Buddho dhormo baredi na bidiredi, nirban ehule ne ohule, ei somosto ini jara gobesona goron, tara Binoy Sutro Abhidhormo sikke dorkar nei. Tara sikke agede lub tek gor, hingse tek gor, moho tek gor. Iyeni sikke agede. Ei siune orohot obo. Siune ohetu gotte, aro hetu ole hetu goro. Hetu ole tara poripokko oine nirod oi. Bujile to hodagan? Sorgot jeye, hetu gori no pare, sorgot ja. Seba utte pukko. Jara Binoy Sutro jani tangori biya, buji tangori biya, segun borbad. Jemon Sariputro bhante Buddhor adugo srabok, Mohashyop bhante Anando bhante boi pori seni. Ono ole tara Binoy Sutro Buddho sikke di sikke no de. Sibuli bhante Buddho Binoy sikke di no de Sariputro bhante. Iyen Binoy, iyen Gengor, iyen Gengor, iyen ole Buddho Sibuli re hoye no hoi do. Ma bedottun dhormo iye kesa luma naga dada danda hoda hoda ro diye. Oi ne no hoda. Ei jekke no jangotte, tara nijo mon chitto hobor pan. Ye nijo mon chitto ban hobor no peye, oi Binoy Abhidhormo jano, tara bolani Binoy biswas kala. Aha, matto seba. Ei je karone mui, ei ekko din no hodani gurinei, adine dide, ei sijjo mondolire hoyong, dayogore hoyong, oto bobissote ei jono somajot thei no hebo lore diba. Sujug pele hai hoi leba. Tin Ingreji, 94 Ingreji hoide lagi agon. Tin Ingreji sijjo hari lola. Hondok dagire hari niya. To bekkun puro bujje guri dong eto. E pujjo dagi. No obo, manjor obo hormo no ok. More nini no hono puran dola bang no obo, te hoti guri. Ui bulong tuli mo. Sijjo mondoli roye mui sara sibai ja thago, anole dobo. Dai bai hoye. Ei jen tuni. Je dai lak sekke songro se odai. Sekke songskar bono. Bibhinno murubbi jeinei je sorotto, tama jeinei je prarthona golle ekku. Bhante, Bonobhante guroi. Ami bhantettun sinye, ami bhante idu heye to hoda. Bhante otte hamot laibi, ami otte tui hamot laibi. Buddho dhormo dadot. Bhante aro je dadak, bekkune prarthona gurinei, te dewoti ekka gorongge. Ei senotte olode more hono ekkan adam tin patto dela. Hono ekkan somaj bani guri more dela adame adame. Bujile to hodagan? Hitte no degor, tara mana goron. More no dibe mana goron. More salam golle pap obo bili no bujon. Te dai tune to pap goron. Tara to sorgo dora dai tune. Mot heba, juara hoba, prani hotte goribe, oboido ham goribe, mije hoda hoba, bhante bujje noi sen goribe. Te sorgo debota sen aja gore. Ta je moilo salam golle, ene debe tu. Sorgo dora te, norogot debe de. Gelle agai bati ana sai to tune to pujjan diyonge. Bek ani tui bile mana gochcho. Je kono bile tui je kono bile more bhante uni. Tam bile hi gotto ma. Nam na dun na oye. Nam dile tarare aro Kali pujo hoda bari ba. Ei se karone se boyo tara piyong ki? Otor bobissote se dinno dekke ebo. Ranga hobotte sil hoda no hobak. Dano hoda hobak, babona hoda hobak, sroddha adai guribe. Sekke tara committee baribe. Hiyomot tara daitto bak guribe, tui tenga daitto, tui omuk daitto, tui mombatti daitto, tui somuk daitto, sen bak guribe. Sini mada game ba, hoda batta jora no guribe, maramari guribe. Se din ekkale ebo. Ei senotte Buddho Bonobhante hono committee bani di? No de. Sijjo mondoli hono daitto di? No de. Ei no de, sekke santi elo. Ei tara sini bekkani daitto bondhon gurinei, ikkine olode bipottani. Daitto hi? Buddho hi daitto di? O hoi donge hodagan. Asa domon, chitto domon, indriyo domon goro. Ei daitto ani seni. Seni mada gabe na tui sil palebe? Eh? Seni ijeb goribe na? Na tui bhabona goribe? Obojor mani tui no goribe. Jemon, dege, more dagiya, gelle bojor, Anando Biharot. Gelung, Moitri Biharot. Supreme Council. Supreme Council suri lunge hakkon jeyo. Ubodes ta banilang more aro. Mote daitto loite do noi dondo. Emon bol, hobar seyo. Karon, bekkune hakkon guri heyo manuj. Lokki suri, Borma suri. Bekkune gaj baj beji heyo manuj. Tara idu belulo biyari, hola biyari. Sedo biyari diba dele no obo do. Karon baj biyari, gaj biyari diba da guri. Karon gaj baj paide do, sedo no baj baj. Pore di theke hode ya. Lodi une jalan de aro. Ei siyatte sedo. Buddho yo hoye nahi? Supreme Council. Na Buddho do no. Tai Supreme Council itte hodon tara. O. Lega pora bej sikko. Buddho dhormo hubo tara udi no pan, sitte ini gotton. Buddho dhormo mon sikko. Buddho dhormo London no. Buddho dhormo Darugire no. Buddho dhormo Adamot no. Buddho dhormo ranga habor no. Daro jeni judi tui tenga sinte goroccho. Daro jeni judi pholonare hinike borbad guri sinte goroccho. Siyen Buddho dhormo taiyo ebo, no ebo. Buddho dhormo ontor. Ei ontorot olode Buddho dhormo. Senotte age dukkon buja pore, dukkon bujine buji kormo phol bichej gora puribo. Bastob kormo pholore gobesona gurinei bichej gora puribo. Ei je te Buddho dhormo je grohon goribo, te dol buddhi jai de. Kormo phol hi? Je ham gore se hamo bodole bej pai. Hybrid. Bidejottun lunoni siyen bile hybrid. Ama hodai. Bor boitte dam. Bor boitte gocche, tare hoide hybrid. Te mui ekka hybrid no, hybrid hom. Purana purana se hybrid to no elo, te deba de heyori, ekka hybrid eni hybrid ta heyori. Nitto no hulo. Sob somoi no hulo. Hybrid ki no hulo. Hybrid no. Ta se karone hybrid mui siyonge kormo. Visakha, hon Buddho somoykali, Buddho janar pore, Kochchhap Buddho utpotti o. Tumi to boi jara poro tara hobor po, songkipto oi hoi dibo. Durbikko oye goda elakabo, hebar nei ar. Bana tara ghorot tin baba tole na. Dhananjay Srishti, Dhananjay Srishti Mukua ar tara ji noniye ji Visakha. Ma ikko, ji ikko, nei ikko, ba bap ikko. Hoitta mili jot dumot ejo bekkun ta. Hedor jontronai. Te tara hoitta mili dumona degon tara unire jot bacchorani. Benne bor ole hebong. Igun hebong ar songsar tan bidey jabong. Ar nei ar heba. Igun he ai ami muribo. Sot siddhanto dile. Hoyto Buddho ekko trishna hoi gurinei nirod somapatti denot doi. Nirod ortho hissu hoi no pare. Jibito obosthay nirban bolot. Nirod somapatti diyen di din gocche na tin din gocche odistan. Thik boiyo no pang, bhante tun no sujog gojjonge, bhante hotte boiyo no pang hon. Te nirod somapatti denot udine ren saidi. Hudu hi pinu soron otte. Saide goda durbikko. Dibbo jokku giyane satte. Goda aro ekko ban nei. Dekke tara ghorot tin baba tolo goda. Te tara goda theye. Theye oye Visakha dai hebatte bathroom bathroom bak gurinei tin baba tolo ba. Visakha dekke ye saide ekko sonnasi. Oma. Ibe do Bhogoban icche de. Te, ebar tumi heleyo muri, noi tin din badi noi heleyo muri. Egare baji rai oi jemot, hintu lab obo. Te sonnasi gore di, Visakha bak. Bak indi niri bak Visakha bor magilo de, "O Prabhu, ei elaka durbikko oye, bak nei bana amattun na obo." Tore battun dilo, egun heinei tui sugi o. Jonmo jonmantore, Visakha dono sekke nirban hobor no pai. Jonmo jonmo kolpo kolpantore. Opuridu dejo jonmo no lodu. Mohamari lab no pedu. Durbikko lab no pedu. Jonmo jonmantore. Dhoni hule jonmo lodu. Nei sobdobo no sunidu. Mui jot jonmo lom, se elaka, dejobasi manuj, bujibun jat. Panittun jemon ret din te ba panittun, sora panittun ret din pani tulile pani jemon hatton no oi. Thik senne mon tong tero. Poroborti mui suge ar santiye mukto oi jedi, ei bor matte. Ei, siyen tana ek hoda. Te siyen dene de, tara ma bole bappo tara bekkune don. Tin baba dole. Dile tara lamba gobir sroddha. Hoyto Buddho bo dene de. Hi guri edare barotte. E hoyto Buddho bo tara sroddha de utpotti oye. Se sroddha tara tara de muri jebakke. Hoyto Buddho bo hobor patte. Se no oye bagan muri jebakke. Ei tara chitto prosonno guri dibatte hoyto Buddho ai hoda guri. Iri dilo, uri jakke ei to aro ekku diye gelak. Te Visakha ekka huji anondo oi. Bo, te pura juri hobor no pai ar. Mon chitto dekke najer, ar hobor nei ar. Eto huji, eto dullo. Ei side jibonanor moddhe ei bile mori jebongoi. Ei moddhe ma mui punyo guri pailung. Hotte ma, ba salam guri uroi, hali bile ekkena ajangoi. Jotokkon baji ongo goran jotton gora poribo. Jeinei sai de badi o uda boron ba. O ma, o ba, oi, amare Bhogobane bor diye ekile ba. Ejo he. Tara elakabasi manuchunore dagi dua habilakke ba, pet boron. Je badi lo uno no. Tahole ke khai di no? Suodo ekkore durbikko an oi gelo se oi. Agodottun jor olo. Jala bor kecche utpotti olo. Ar mani no olo. Iye je bicche gore, kecche olode sotto, bicche no oye olode ek bakke bacche. Dui bakke no oye. He bacche ikko mui. Hi he bacche ikko mui? Susil dayok hono guri parong kina? Susil morot hono guri parong kina? Gini morot hono guri parong kina? Gini mile, susil mile hono guri parong kina? Sen pebatte kina? Bujile to hodagan? Ei je dekke olo, se hoite Visakha, dhormo dhormo pore de tagui. Ei Buddho somoy mitte dhormo sristi gorot, tara dhormo nei, ontokke dhoni de. Ikke sorgodai Visakha. Toile sen dacche hai di. Bujile to hodagan? Jemon, punyo hai pecche. Kormo phol manje bicchej no goron. Quality ikko Debodotto prodhan sijjo. Debodotto bhokto. Debodotto to bibhinno karone Buddhore mari felebar no pare. Poroborti somoyot gocche. Binoy degi ne degi. Binoy gadi ne gadi. Jonommo pangkul sibor urona, jonommo bikke guri hana, jonommo gaj pajor tole jana, jonommo phalonno jana. Ei je somosto hoyekkan prostab di. Binoy mote jede sadhok ede. Buddho idu hoye goi, Buddho je noi. Jar mone oi era hebo, jar mone noi no hebo. Je pare pangkul sibor ure jono paile no guribo, se niyo jono. Ei je sujog pua, ta Buddhore eto dol hoda holo. Ami jodi era majje, majje hotta guri gocche. Ami no hoile to majje hotta no guri gocche. Pap hoyte Buddho je no manilo, sini jukti re, egulo pajja Buddho sini nije. Sini ne jene ne songore kormo gocche. Iya, Buddhottun bhikkhu sini ne je goi, ta sijjo hoide Buddho sijjo mondoli, Sariputro bhante sijjo mondoli, ek hodai Buddho jokkon je dialogue ekko Buddho sijjo hoide hoda. To, Sibuli bhante to puro Buddho hoide Sariputro bhante. Ei je Buddho ogrosrabok hitte hon, ogrosrabok hitte hon? Labi srestho hon, je Buddho sijjo, tar srabok tai. Hintu gori de Sariputro bhante. Tahole se dukko dosa durgoti dene de, songobek kormo loge je jebo, je tare palebo. Ei Bonobhante Sombong Nogorot, Ramaditto Sombong Nogorot ekbar hoide goi, omuk bhante songobek goitte omuk bhikkhu, mo sasono, tare je je norot debo. Iyen Sombong Nogorot hoye goi Bonobhante ekbar. Iyen Indragupto mottun jur hoitte de, Indragupto sekke gome no, ikke bab de. Te hotte bhante songobek tare hoi. Pholona bhante bile songobek goitte. Te songobek kormo bujei dilo Indragupto. Buji oye Indragupto. Te hintu ikke bab de. Tahole Buddho je mana no gore Debodottore, je puje je thalore jai, tare pujo, te songobek kormo goitte. Tare pujile norogot jebo no pujjo, tare bang Buddho mana no gore, se Buddho dhormo nei. Ai diye mana goro. Duo di duo andre bang no do, pholonare bang no do, tomonare bang no, mui do mana no goro. Mui do ngal do. Do, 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 do. More do goi di, mui tare do goi do, hado. Tira gada ite thak gure do. Mui do kondo ge dekke biya dibi gocchi. Tin dalo, 17 din, 17 din, ekko pani no hiye guri goi, ekko do pani no hiye guri. Mui je aro badi so gocchi, tono aro ekko no tumi adi paro. Bado so tonok pani ei tonok noi. Sorgo so tumi tonok aro mui. De tara to ekkai noi lo poran to poka. Tara re to goyong. Mui mana no gorong. Karon Buddho dhormo nei. Ei je to koruna mono bidrottun boiye ude ude. Sariputro bhante hotte. Ei disokti. Muklai male to bondhu muklai yo. Bekkune norok nibode Debodotto songobek goitte. Je je bondhu hoda de. Ei muklai male loi dijone arai hoda diyon hoda. Jei nei je Debodotto, lera der desona Buddho noi, Buddho harap, Sariputro Muggolyan harap. Teo, ta biddo nai nuni suni ago, hub hi debado. Jekke Sariputro bhante loi Muggolyan mane sobab porompora oyo doi, uyo sa ho, bondhugon. Buddho ohongkar gorede, ohongkar gorede, Buddho. Sariputro bile tar ogro srabok, Muggolyan mohasrabok, siddhi shokti srestho. Uyo tare Buddho gome mo apore lodon ide. Uni kasi ko hoda dile tar pe hoi. Ken hoye? Oi, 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 oi. Aro Debodottor proti atmotijjo aro sroddha utpotti olo. Muggolyan mane hi hocche, siddhi shokti loi diye ne tabore Muggolyan mane. Iya. Debodottore. Debodottor gome de. Sariputro bhante loi Muggolyan mane soba to latto, Debodotto klanto oi diye. Hotte bondhugon, bhikkhu songho, mui lecture de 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 de, bol gocche obo ta giri eng hor, tumi hatton bhikkhu songhore ubodes de. Gore Debodotto ghum jatte. Se pijiye, Muggolyan mane ei piji degai, Sariputro bhante ubodes de. Ene ene Debodotto ghumo nesagan jebar oye, jagi damolle bejalo. Te Sariputro hoide, "Beyok bondhugon hi bujjo, Buddho hini jadon." Huju pada udile sibo sami loi nilo, sare dekto. Aaj kore ra uri anile. 50 jone Debodotto loge. Tara loge pala dibe teri hoina jeibo. Ero nero, o bhante, bhante, ki Sariputro nero Muggolyan nero kom hotu, mile, mile, bekkun mile. Debodottore dagiyo, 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 agajedi phul baganot ranga guri etton. Ei jot Debodotto dugi rokto oye. Rokto goli ar poran no baje ar. Hotte no obo. More Buddho idu nejo. Ei, retto dinno anodon, retto hana guri anodon. Bille ole tara ugure lugeton. Ejer Buddho idu ejer, Debodotto ejer. Buddho idu hobor dile ki? Anando Bhantere Buddho hoye biline boiyot lega age, "Anando, Debodotto songhobed gocche, Buddho dorson te guri no paribo ar." Emon kormo songhobed. Bhante uyu, ani gattan hure lungoni Debodotto hanat guri ano. Na, Anando, Buddho hoda bidani. Debodotto Buddhore no debo ba. E andon, Buddho pani ani donne je pani gattan ole icchon, Debodotto mui beroi. Pani porani ole. O bondhu bono pani ani, beilong more ekka bodo ekka pani ani. Ei gurinei kanattun lamiyon, pak guri majiyon padi. Buddho! Tui je hoyecchen thik. Ei Buddho soronat loi tangocche. Te sunne go. Ei je Buddho soron loi tangocche, ei je sobdo gulo 93 kolpo pore, di hoyto Buddho ebo uje Debodotto. Ijeb guri soy. Hoile Buddho guno hottoman Buddho. Se jagat je huna huni gora na, hottoman Buddho na sibe osur. Settoman Buddho na je sroddha dayogottun adai guri. Gaj gaj habotte, tiya uje hamotte. Egun hono samu olude ora madi pudi no udodon di. Adottun somajje hoda duri bare bare no ottun, ta tiya hamana hosto. Onne no hoda ga. Je tiya uttun otto porikkar somadan dolloi, kodin siboro tiya dolloi, bhante songhore dolloi, 10,000, 15,000 tiya mobile kini duon, se tiya uttun maje ni paro. Hoidino porishrom. Se tiya uttun durniti hamot lagana, hono kale kamme no poro. Bujile to hodagan? Aro ashirbad, aro moha purujo nam dinei, je tara bala guri ebakkoi. Ijeb gori to. Ei tara je guru hormo, jara bujon tara no goron. Ei je somore kormo bo dai hormo oi. Bhikkhu oi. Bujile to hodagan ebaro. Ei jara nahi kormo tattwa sombonde odokko. No bujuor, ei dayogore longi ne longi. Sot more, moi gudo je jai tare songhoget guribo, songhoget oi guribo. Hon, te indi hon. Gelle indi hon guritte moi. Moi bacche pada dedong. Gelle bara ami Bhutanot jiyedi, se gari ne pai gari atkeyo. Uguredittun atkeyo niju. Ei, Manipuredittun ettone. Toledittun Panjuri bazaro toledi tin gari ne se gari atkeyo. Moi jiyedi no pan tara. Ek gari de gari tulam ne tara uguredi ekko. Tui hobor no pao jeni, amare hoyon ni to. Amo te edokke ogaili bhante, atiyonne ono mukora. Unga unga, eba bujjo noi hoda, eri olo dagi hodo. Eba ite no donne, ele ele noro hotte hodo. Ui moi dole gom hoda suno ni manjun gom. Gom ole tara sapak hoyo mone hore, no mai do bak, oine no hoda. Bang no ma arore bak no duite noi. Jemon mui ekkale. Bibhinno jagat bondhu bange iyet ini, daniyo jinis pene mui hi guri moi dokkani dan. Dongo dugo tade do. Tare bile songo bara oye daniyo jinis pene mora. Na, na, ke kono biyaro di padibo. Tinbar, siniyo nora kan. Obuto debe. Labo mile doro, morode doro, pagana labo, je dilo, je dui dede noi, na, iye dilo, obuto. Na, mui her mora daru dui dede noi. Sin dai ke no. Bibhranti sristi gorana, hoyekko agrohon no goro. Te daniyo jinis doni de, iyen do more doli de, bhante bana tui hei no hon do. Songhor sombotto, daru bodu hoyto hibale le hado, sramon ole hado. Sini niyom do, oine no hodagani. Sini bak bondhon noi, sini hi ekmatro kobale duk, korme duk. Tumi ami aine kormo ekkale na ekkale gojje lagbe. Ei je tomattun dojjo gora poribo, tomattun sojjo gora poribo, Buddho binoy ortho ki, sutro ortho ki, ar Abhidhormo ortho tomattun jana poribo, tomattun bujo poribo, grihini niti tomattun jana poribo, bujo poribo. Tahole grihini niti bujile, janile, jotokkon porjonto bhikkhu sromon oi, ei niyo hoito, bhikkhu sromonore mobile-o tenga de, mobile hini de, mobile-o phone number lo, mobile-o hoda ho, mobile-o bhantere phang goro, mobile-o bhantere suk duk hoda bijor goro, sotokkon porjonto somnati bodhana agonde, bale lokkon nei. Ar jotokkon porjonto hiyonge hiyonge dan bakko tenga borei dun. Gari, itola, hiyong tuli hoite bhikkhu sromone plan goribe, committee loi tin mang gori uro. Tenga jotokkon hiyong dan dibe. Sotokkon porjonto bhikkhu sromon, Buddho dhormo porihani obode unnoti no obo. Karon se tenga bo borbad oi jai. Gor lage tumi cement dola debo, cement debo, dana debo. Dadi ham no debo, taro obo. Hiye ker guri obo. Ar Buddho sompotti sini no don. Buddho sompotti done jeni jeni Brahmacharya palele lage. Jeni Brahmacharya palele palei no pare. Seni obabe sini dan don otto. Sini yo bej noi. Simito. Simito dan don. Edokkani lage. Karon otto porikkar no thele Brahmacharya palei no pare. Hebar ekkan ghor no thele palei no pare. Ettere donno, tomare sei lungo. Tomar gora pore tumi goro. Punyor ortho tumi no bujo. Helle mui elung, ei niye more ekkan pijedi 15 koti ekkan tuli dile. Sombhoboto bhikkhu sromon, bhikkhu ne hoyo na, daitto ne hoyo. Ekkan 15 koti tuli dile. Dagedi cement-o bosta bag, uguredi plastic-o hobo. Te hongotte alsi hola hoda loi salsi. E mui olunge alsi hongor, etti noi salsi hongor etti. Hongor. Te tumi do sen lage bile tuli do te. Hintu siyan sadharon jinis noi. Buddho boyo diyonge Dhutanga kale batte jekke mui Banwani to ashirbad loyong garot jebatte. Dhutangar gun bujile se lunge mui. Porine. Hoyto Buddho somoy kalin nahi. Buddho hoye bilinei, boiyot lega age, sen bhante tin bhangi loyon, oi hok hoda. Ek bhikkhu dare dare bone bone, te to Dhutanga hole do. Ikkine Dhutanga dokken noi thakke. Atta domon, chitto domon, indriyo domon guri bekke. Obidya trishna de ucched gurinei. Ei hulo noi, o hulo noi. Dukko mukti nirodh obatte jete ham gore. Hoto ekko biya do nei, thon dugiye manje dije daro diye. Ogur dije te dikke bhante gore. Lega oi. Gajor tole. Ei te sibere ekka, hitte hoda lo to tuli diye to. 15 koti, manje koti bole koti noi to. Hoto bole koti. 15 koti, 15 koti. Diya, tinate hajate 15 koti. Attuade baruade 15 koti. Sibe olode Buddho dhormo gronto koti elo. Eti. Ei to deke bili de, bhante odo, puluwa odo Dhutanga bola, Bikramoli Dhutanga te sala tole no tai. Dayokko sroddha dinei de. 1 ghonta sala tole roye de bhikkhu. Dayokko mongol obatte. Indi ek ret parang roye de. Belle roye, prottek din bhante bo Hindu dhormo no jade dayokko. Bhante bo thakuran age nene sal udi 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 gori. Saide bhante bo boi age. Udi de manje udi. Koyek kolpo pojjonto te nibiyo no jaibo. 15 koti dana hole. Bujile hodagan? Gorib kule no jaibo. Ei Gautam Buddho somoy moddhe te je kolpo hoda hoye de koti dana punyo hole hi oi. Ei tumi hoye do ane gele lage. Ei saini punyo hoye de. Te thamulon thani dine. Ek re royong, uk tole royong, to suge royong. Ele te yo kena bukti yong. Ani to gora gore gari. Gora gore. Anyo gora gore. Anyo gori ekko. Oda no hoy to. Baccha oi nei ki. Juro do ne thane ni. Juro do nei. Oke, oke, sai ki yong baro ang sumi umi. Homolane diye mot, tane jubodone siye. Thanda. Au, tole to tole royo. Ono buye no tone. Dole royo. E kanya, iyan jodi tumi se bitte gole jodi se punyo, punyo lage gori dode, se punyo chetona asole nei. Ei jodi tumi chetona utpotti gori. Kolpokal pojjonto niriyo no ja. Niriyo jebar chitto utpotti noi, se hormo gori chitto utpotti noi. Bujile to hodagan? Jonmo jonmantore manuj ole se chitto utpotti noi. Guru hormo goribe. Sari bai dugo je hormo goribe chitto utpotti noi. Orthat sanye dami, susi, gom bongso, gom jadot jonmo loyo. Biyador, hari dum sandalo hole jonmo no loyo. Se punyo phole. Tahole tumi bor bor sigon tulibo. Etole tomar mon chitto durbol obo. Aiye bana banibo, no gele amar hobal obo. Emon iye hiyong lage. Iyot ikko bande lage, bande nei. Hub mono dukko tara bande nei. Borma suri bono giye age, aji gele der ghonta, adha ghonta loi go. Ek hiyong eto bono bono giye dorkar. Eh? Iyot ek ghor, ubot ek ghor, ubot ek ghor. Jang purbo pujo tumi no dego. Jonottun 30 ari mun, 50 ari mun jaga elo, babattun. 15 hani, 20 hani bui elo. Paccho bohu diye pacjonore bhag dinei di, tin hani do. Se paccho bohu, doccho bohu diye. E tin hani do pore, tarare ek hani do bhag dileyo do no ora. Isi di bhag bhag. Borgon mota. Ye joto hiyong obo tote nai bhag. Unnayon no. Tai yo, joto ikko. Morot je dato, je dabade punyo goro, mole tumi gedi mojjede bere soron goro, hokkon tai jot. Oi no hoda. Eto kono no dorkar ye tomar ki. Te se doge tomar dokko di guri utte tumi. Je bhikkhu biyar utte oyo. Tara asole nijore nije suri di pare, pare upojukto noi. Tar hene dorkar doi di. E monani thik no tai. Bhogobane je dada ore more hon do, bhikkhu ye hon, mo sijon de bile hon. Beboharik bhabe. Ami hono dhormo hoda suni no pei. Bana puro bidrohi oti ki hotte, tui je jane ken ko. Bhogobane eto re din dhormo hoda boni ho. Bhante, jegun manje degon se sidu norogot jai ni. Ikke probujjo oyon na hono sikke ni gonne hene bormo juddo pale pa. O, dukko eje go. Bujile do hoda ja. Te tomattun dukko eje ne noi eje? Te? Eje ne noi eje? Eje. Tumi pibur pibur salam goro, tare dan dile sorgot jeba, dukko mukti nirban jeba. 80 bojor pore gele toma bhagine jami oi aro. Hi jontrona noi iyen. Toma nadin jami oi aro. Bojan jontrona noi iyen. Hi jala. Hobalo jaman tenga hoda de na. Tenga hoda man hobalo tulo na. Aje no tenga hobalo de, aje no tara salam goro de, sidi aro toma tenga dore. Tole hobalo jaman no tenga de na. Tenga hoda hobalo de na. Sini no gori ne no gori, poglo de nadine mo tak to pala. Mui ei ho, thede jar. Akara de jar hele bata. Ini buddho hoda to buddho mote, ini mo hoda noi. Te se macche olode ikke, 11ta bajalli, ei ke tumi, mul hoda olode tumi ikke je mile morot, ini bhaggo harap, mileun tumi gomo, morottun tumi gomo. Mileunore pora no do, mileunore no togeyo. Mile olode tara olode nari jati, matri jati. Karon ekku olode ma beye beye. Te morodo doye loi, mile doye bohut bej kom. Morodo doye hoda hoda. Mile doye olode gobir. Ei hitte milegun tumi olode susilo, abri jabri morodo pagot no poccho. Te milegun jormo jormantore boi seyo, boi poccho. Ecche natok seliyo deba. Adhadik gyan, dibo dukko gyan jekke noi, tumi hoi patta noi. Boi poille natok poille pa jai. Ei jonmo jonmantore bodhisotto dagi, morotto sine do hon morotto gom age, hon morotto pobitrota sine de tara jonmo no lon, tara mile bore sine de jonmo lon. Hon milebo soti age, mon soti, deho soti, hon milebo pedot jonmo lole, mui gome themboi, pedor bidire thagote, ma bo nirogi obo, dussil no obo, susil obo, sroddha somponno obo, te ma bo suge santiye thebo, mui sotto pedottun nigilili, hon ma bottun mui dol sikke pem, adorsho sikke pem, manob dhormo bidire, uhuta, ubatta, hon ma bo more no hobo, settun tara debo hulottun odhikkan guri sanye mile pedot jonmo lon guri. Ei je tukkan mile pedot manussor jonmo lole, je hono ekka ogodon godade bajjo, senotte tumi manussor bajai olode ei ma lok, ji lok, bon lok, manussor bajai. Te Buddho bajai olode dayika. Dayika. Upasok upasika, sil palele upasok upasika. Manussor bajai ekkan, Buddho bajai ekkan hoi dilung ai tomare. Te rajnoitik bajai do no hon. Se bujei dilung, te kaje tumi obosso dolona usit, tumi mile, tumi dego. Hondokke bipod tumi, raja jiyo, raja mugo, dhoni jiyo, dhoni mugo. Tumi mileun asole olode ekko sagor. Karon jonmo ole, gorot giritti oro bo ole, hondokke hosto bo no ole. Hintu bikkanattun udiye do dinei, morotto bikkanattun udiyo ta dogede, bikkon bujjana hoite, piliyari hejana, agun jalana, iyen ekkan ham noi. Madat unno pojjonto udele hoito pojjonto somoy no po. Aro indi pua, puo sogorana, uru adat diyo, sugor adat diyo, uru gani diye, ekkan ham noi hono morot mile unor. Asole milegun sine titile do tumi kabu no tan. Titile sine debo. Nitto titile. Olor nei. E milegun tumi asole babi debo. Ekko je osohai jat milegun. Te senotte je osohai jatottun te nari jibon lab goccho, tijok prani noi ejo, iyono mongol. Te nari jibon lab goccho, prani noi ejo. Ei je ongo hani noi ejo, adu noi ejo, iyono mongol. Tahole mongol jekke nari jati sotto, hi mone goro? Buddho sastrot age, muiyo protyokho guri seyo. Ei je biddor moddhe dangor poromanu ostro baneyon, prithibi dhongso gore. Poromanu ostrottun bai mile sotto ki aro ek sotto. Aaj pore uri jebun hole uri jei pare. Ei nari jati jara susil oba, sorire tumi rokka guri diye, maor proti bhokti seba, giritti oro nuniyo pudo bole, negor proti bhokti sroddha gobir guri diye, sor sorir, ma bap, nijo nagorokko sitti sore, tumi jebhabe palo, monot raga poribo, mama loi baba more sindi paleyon. Te sor sorire ko poribo milebo oi. More jindi ma babe paleyon. Mo griho probhu, mo bap preyo, ta ma bappune tare sindi paleyon. Mo ma bappunore mui janye sroddha gocchong. Mor kormo phol harap, nari jibon. Mone hole yo baba gorot thei no pai. Mone hole yo beyo gorot thei no pai. Mone no hole yo nego gorot jei pai. Haje mor jonmodata, sikkadata, ayudata, sukdata, doya sagor, ma bappun pele ine mui, ecche je mui soro gorot asroy loyong di. Thik, kale okale, somoye osomoye, mo mamare ar babare mui no pei, mo nekko hudumo ma bappu, mo sodor ma bappu dokken mui grohon guri. Grohon gurinei guri, mui jingiri moniye sitti so, ago, bua jedi, homi no he, bai kaliyo bai no he, gade di, akkade dongor, se babe gurinei mui, mo bua, sor sori unore mui, nekkore huji rage ne rage, sor sori unore mui se babe gurinei mui lobiyot guri. Ei babe je milebo, ei giritti gorot, nari jati, sroddha, sompod utpotti obo. Sei milebo, dinor moddhe ja ham gorok, ham gurinei guri, belliya, bek goro hamani dikkai guri guri oi, Triratno bornona guri, puro bornona guri noile songkipto bhabe, Buddho Dhormo Songho, hobo bek bol bole, ja ham gollung, ei punyor phole mui Deboputro edungoi, Deboputro ebakkoi. Ei punyor phole mui, mor bile nari jibon aro hissu dorkar, nari jibon ar noi, mui debi edungoi, debi ebakkoi. Ar judi honde oi, mui protirup dejot, gom dejot, geni jadi, geni pondit, susil dharmik jadot, mui morot edungoi, tara morot ebakkoi. Ei sen olode mor trishna hoyoto bolte de, sen tun no obo miliye. Ei se babe gurinei nari jati, tumi bodrottun bodro, dolottun dol o. Rube ronge dol. Jogon togon buro ole sen goda dongso oi jaiyo. Ar mole yen no tebo, deho dolani. Mon chitto bore tumi dol goro, morottun tumiyo thik ekku upoma, morodo choritro tumi morodo jen tumi grohon goro, grohon gurinei palon goro. Nari, nari jati tumi, nari jati tumi, nari jati. Nari niti adorsho tumi dole dale grohon gurinei palon goro. Otite ja hissu bhul bujabujir karone ei onnai oporad bhul oye, sini bekkani toledi gurinei otite ja hissu punyo age, sei punyo aniye tomare ihokale suk dibo, ihokale santi dibo. Moronot moribar age sot gyanan pherot ebo, sot gyanan pherot dinar pore tomar gom dejot, gom jadot, gom bongsot, manob kule gele, manobo suk, manobo santi, alula dulola gonne tumi jingani hadi paribe. Ar debo hule gele Buddho dhormo hoi no peye, ohujjol, dusto, deboputro man no oine, somuk dristi, debo debi oine tumi debo debi tumi suk gori gori paribe. Bujile do hodagan? Ekke dao dao, otit dhormo, je bhante songho hoda jini hoi dilo, tarar proti tumi sroddha durbol no goribe. Tarar proti bhante hoye, bhante anye goro. Tarare ami no sebong, sini tumi no hoyo. Bujile do hodagani? Tumi dole dale tomar nitire tumi rokka gurinei tomar daitto tumi palon goro. Mui kolonare huduyo no ho, no huduyo no ho. Bujile do hodagan? Jahate elaka bagi judi sonnasi pele, jahate hoi no tan. Tara badorade jahate dhormo juddho palana tara jahate saboron no oi. Orthat ontrai no oi. Se huk ekkena sotorkota thakko. Bujile do hodagan? Ejini thenete uboy pokke. Ayon dayok tara dhormo juddho je bujiye pare no paro. Hintu bhikkhu tara dayok hintu jingani ade paro. Hoda monot ragibo. Karon tumi na mano, te na bhante sara no paro. Jara bhante no mano, tara jonommo bhante sara te hatte paro ne. Mane no hodagan. Bhante sara dayok hintu jingani jai, dayok sara hintu bhante jingani no jai. Ete hintu ek nombor upohari, sahajjokari dayok tumare nirjaton jara goron, tara honodi rokka no oiba. Ei te dao, otit bortoman punyor phole, otit bortomane ja pabo iye sini bekkani dhongso, bortomane je tomar onirban kal porjonto, jonmo jonmantore tomar suk ok, santi ok, joy ok, mongol ok, poroborti paile Gautam Buddho sasonor moddhe trishna hoyonne tumi mukto oi jao. Judi Gautam Buddho sasonot bhagyo no judi, ei somosto olubo odeso omohol oite oite debo manobor uttom sukkoni gori, Arjo Mitro Buddho somoy moddhe jonmo loinei loi, uccho bongsi manob ba moddhobitto manob jonmo loinei loi, Buddhottun, ta srabok songhottun ekkan hoda suninei suni ei somosto osto porikar dan, jai dokkani dan goror, giritti goror, binoy niti ham goror, se punyogani bekkani bada dinei di pap mukto oda. Pap punyogano onitto, se gyanan utpotti oinei, sari arjo sotto gyan, asokkai gyan, obidya trishna hoi oinei, orotto phol lab oinei tumi jahate Buddho jot ninei jeye, bonobase jot jeye, se jaganot tumi jahate lugi parogoi, ei ashirbadtan dinei di hodagan thum gori dilung ebo.